Oke guys, teman-teman semua dan juga para dari Cheese, welcome back to my channel Baby Moana ya guys. Oke guys, di video kali ini membahas keseruan tentang Baby Moana yang nangis-nangis nih guys. Baru pulang sekolah langsung nangis-nangis di mobil nih guys. Kayaknya Baby Moana gak suka nih guys naik mobil, maunya jalan kaki doang nih guys sampai rumah. Jadi nonton terus keseruannya sampai habis ya. Ngambil saus, ngapain? Ngapain? Ngaji. Sayang. Udah ngerti ya mas? Udah ngerti ya? Tak boleh, tak boleh. Mas Martin boleh minta mas? Oh ya udah minta tes. Moana, Moana. Tak boleh minta. Mana? Oke guys, jadi itulah tadi keseruan Baby Moana hari ini. Buat teman-teman semua jangan lupa ya untuk tekan tombol subscribe, like, comment, dan share video sebanyak-banyaknya ya.